Gapwanan iti kinalibtak dagiti kaming iti kapulisan ket dita nga naipaima dagiti dua amay pagarup amos wanted iti Region 1 imo na nga nakimeg ni Manuel Rivera Muraw 43 ti tawen na nga agnay iti barangay Bacarra, Bangar, La Union. Ni Rivera ket addaan iti kaso diti probinsya tayo a double murder. Gapwanan ta iso na iti maitudtudo nga nang papatay dagiti agama nga agnay iti Candon City. Napasamak iti nasoo nga pampapatay iti April 15, 2009. Ken iti pinagusar iti naduma-duma nga armas a paltog nga awanan iti lisensya. DILG reward nga police capture of 140,000. Ken customer nga adapay reward money iti region wide another 140,000. For the crime of ti kaso na di datay double murder dayjay napasamak nga panakapapatay ti maysang dagiti agama iding member iti case monitoring personality PDIA iti barangay Darapidap Candon City iti January 19, 2009. Naalaan pa ni Rivera iti may sa Federal Model 1911 caliber 45, talo a magazine, 51 nga bala, may nga baina ken may nga holster. Naisarunomit ken nakimeg ni Francisco Maganis Makayan, 42 ti tawen na, kabarangayan metlang ni Rivera. Ni Maganis ket adda isuna iti ikot iti PNP iti probinsya nga La Union. Tapno DJ na nga sangwen iti nagbasulon na a murder ken panangdakamat metlang iti paltog nga awan ti lisensya. Daytoy ket naipila nga kaso iti February 2009 ket rimormo ti warrant of arrest iti bulan iti April 13, 2009. Nga bayat iti data nga panawen ket idilaeng July 16. 2011 nga naristar dito ni Manuel Rivera nagiti elementos iti Ilocosur Criminal Investigation Team kenti Ilocosur Provincial Public Safety Management Company pangpangaluan nagiti duha nga nalaling opisyal tayo ni Police Chief Inspector Mercurio ken ni Police Chief Inspector Rebugio ijay Brooks Point, Aurora Hill, Baguio City. Pagdibakan met ni Rivera iti may tudtudo nga basol kontra kenkwana. So nga nakunana nga simurot asi papalubos idi napanda ken megen. Tapno innasangwen dagiti basol nga maitudtudo kanyana ken nadardaras amalpas. Awan met iti nakunana idi napanda ken megen isuna iti kaming iti kapulisan. Ngem aminado isuna iti maysa nga krimen nga naaramid dak Maganis iti probinsya iti La Union. Maliban lang kadayay nakaisang kutak nga tabiktimaak lang di yung salvage niya ko ni Sergeant Mahala talon yun sa Bangar, Rimos doon na laon yun di mo langan sir ti amo ko ay un sir agam mo kay di man un agam mo sir amo mo biktima kam lang nga duwa dahil ni kuyog kami lang hindi mo nga kasya ti plano ni Sergeant Mahala. Sino dito Sergeant Mahala dati ba? Robert Mahala sir. Dati nga pulis di ko, laon yun matlo. Ay dati nga pulis dito Di ba rin nagkakadwa kayo ti mesa nga krimen nga manong nga diyo amot ti o anak ko ti kasar di pinatay na pinaltugan na. Anak ko ti kasar sa kasin kaanak akpay nga buok. Anak ti kapidwa. Di pinatay ni pinaltugan ni Sergeant Mahala. Nga matakay di nga duwa manong. At kami ta nagkuyog kami di. Kalagsida na di manong nga ni kukaking kan awanin iti amomon nga pagkasasalitan ti awanin sir. Dito lang maliban lang dagiti insangko-sangkot tak dagito krimen nga kwa nga pati kwa iti Ilocos Sorti lang awanin. Iti panagtultuloy iti panangkimig dagiti most wanted person ket may sala nga programa dagiti kaming iti kapulisan. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.